Анна Алексеевна Чертыкова ӱгретчі полып, 30 азыра чыл тоғын салды. 29 чыл Хакас гимназиязында. Пӧзік категориялығ ӱгретчі Россия паза Хакасия синінде иртчеткен орыс тілі паза литератураҷа олимпиадаларда чиңіс тутхан кӧп олған тимнеп салған. Аның ӱгренҷілері пірге сыныхтағда чыл сай пӧзік баллар кӧзітчелер. Ирткен чылларда 16 ӱгренҷі орыс тілінең 90-наң 100 баллға читіре пілістерін кӧзіткеннер. Тоғыста пӧзік чидіглер ӱчӱн 2015 чылда Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі пол парған. Че ирткен чылда Владимир Путиннің чарады хоостыра Анна Алексеевна Россия Федерациязының саблығ ӱгретчізі атха турысты. Ирткен неделяда Хакасияның пазы Валентин Коновалов ағаа пу пӧзік сыйыхты читір пирген. Аның ӱгренҷілері пӧзік чидіглерге читчелер. Позы ол филология наукаларының кандидаты полча, палаларға пик пілістер пирче. Прай чӱреебістең алғыстапчабыс аны, піс ағаа поғдархапчабыс, аннаңар пик хазых, узах частығ поларға алғапчабыс. Анна Алексеевна тоғызында полған на палаға хайығ салча. Оларның чайаачы оңдайларын азырарға кӱстенче. Олғаннар даа аның уроктарына хынып чӧрчелер. Анна Алексеевна уғаа чахсы ӱгретчі, ол чахсы піске объяснять пирче орыс тілі паза литература орыс тілінең. Мағаа уғаа чахсы пілдістіг. Мин пахчам Анна Алексеевнаның уроктарына чӧрерге, пасха темалар піліп аларға, паза кӧп ниме правилалар пілерге. Анна Алексеевна прай палаларны чахсы тимненче олимпиадаларға и предметтернең. Пасха ӱгретчілер тізең аны аарлап, кирек пол парза, полызығға айланчалар. Анна Алексеевна чиит ӱгретчілерге хаҷан даа чӧпнең полыс пирче, алҷаастарын тӱзетче. Кӱннің сай мин тоғысха чӧрчем ӱлӱкӱнҷілеп. Палаларды 30 чыл уже ікінҷі ӱгрет парим. И настроением пірдее тӱспинче. Палаларды кӧріп, мин кӧңнім кӧдірілче. И аннаңар палаларға кӱннің сай ӱгретчізі сағынчазың, хайди оларның чайаачыларын, ӱгретчілерін кӧдірерге. Чуртазын ӱгретчі тоғызына пир салған кізі мынаң мындар ідӧк матлама тоғынарға, олғаннарға пик пілістер пирерге пӧгін турғысча. Сергей Чебодаев, Иннокентий Арыштаев, Ӱнетін хабарларға.